Nyasaye kwana mwana intwe gunora rorere buya na kubo sabasi Yesu yoromotori ito tuachira senkayo mwake Ezekieli ni kwa tumekucha kufariji familia yake. Erinde tosoma segetabu ya Isaya Biblia kotabanga lemia bantu bane Yeremia bantu bane na bonya sayo itate bile. Haleluya. Tumekuja ili tuweze kufariji familia ya mzee Ezekieli pamoja na Agnes. Akia kwa tuachira neke okia beire asenge nchayu mukomena nyeke bunga kemo kotabanga mwanya kuigora no mukungu amatuka yenga kiangana amake kia kwa ya beire namona enda tokona kolenga linga ole koirugo chira yobi ngoja kokonywa lengaro yaya nkiatara konyaru ayumu komena nye bunga bitano mwanya bantu aiwe amatuka komenya omoneno chikiremeti yenye naenda obekire chimbebe mwanya batata ikonyara goetania nere sababu omonta koirwe ngumbu oika ngumbu ara kale esirimbi yabuga ekiagera chimbebe kwenye chiaikire Biblia otabanga baseseni ya bago kwa korobono bamwegene to monene batige batimoke ekiagera kwa wana kikokora nakaibuleke sebago tebanga Nancy kero monto nabwa tubu yabuaye mwana ende igoroge kogoka ekero abachenu bagukwa injenaro rangolio kwa nagasoma Psalms Saburi 116 Mungu 15 Biblia otabanga igore kogokera makweli ya abachenu ine igoronego kera makweli yao irabankwara bona Nancy araliralia ekero twaikagati narora chikwaya chiko maji chamaji buya ene ayagarora kwe nkwaya kiera maji asa matanga ekero nyandini nkwanya kogenda ere litora bege ane okyo batabantu babegete na batamaji ninkaro ninkaigwete ninkaro iro kabagaka abago kungi kanisa ni yabangina na abana lakini yakara kule dare gochidini dare yuro jiyari kunga arwani rese yendia na koli ndo mwana waje ruwendoki wano ziyura jerubutuki daende madali yaro tigera bayo yetu maji era bankwara rabona Nancy araliralia ekere kono yo mwalie kobuga ine isemo kiora bokigwe ekiagero koboki unko chisemo ibere okoboki unko kuogi mabwa kare noko sira wakare na kare koro ngo sira ngoboki waina gani ora bokigwe Oyo wasomere kitabu cha Yeremia 31 Mungu 15 elinde nkwani na Agnes. Naomba wanakwaya wasome. Wanakwaya maana najua ya kwamba walikuja na Biblia na sio USB peke yake. Wanakwaya mara atachibu kutalichi USB chio kababo golia. Soma. Ayana rama na bateba. Eliogiri ya igurwe. Okorera no kuemwe no bororo somae angoni rago kane rae rinko barera abana baye bono rae ritata yetiere miwe asege abana baye nakige konare karo monto akwere rura Agnes na batoko batabinga pora na mereria na baku igunga nane meretie lakini naende kuanya ororerire ekiagera na eritanke tiakiriwe ekiagera bana bayeti bayo Biblia ngendera gukwana gochise ataba ngabono gatokorera Agnes ominto Ezekiel ominto titorera bunata abatabwa tyogo semeria torere unaba bwatogo semeria ekiagera tu abanyine bari tukerimo okoboki bunga kaneteki nkoro Akawa soma Isaya 26 naposoma Isaya 26 mstari wa 19 Biblia inasema ya kwamba hao wamekufa watafufuka. Nani anasoma huku?
Isaya na ngwele Isaya mwe Mungu ikomena kianda. Abantu balino bakwete mbabe moyo naende igonansi nabe moyo emebere yakwete nebuke abamaraira samara baime boka motere n'amagoko imeria onigo ire elio borabu iraba nibairanye abakwete sikisa abagotera n'amagoko mbari babwire mejando yense imaribe yariganetie bamanyete ngense yenkoerere erinde bakebe kange. Ndio maana unaposoma katika kitabu ya Revelation 7 verse 14 ewoteranga oyo mubwa bakaka baria Cambodia abanga ibarure nkamoiraneria abana abasibiri cyangwa cyabo cyabaire cyindabu naenda abana babwire mechando yense abako mechando yense tali ababeke kanisa matenena oya daranga mato tu mana ngekengejeria kwana warona mutigere kanisa omutigere kanisa lakini yeye amana siasa yake akire aranga mabako ja wakolera kanisa aramba wichi enjia sabara kore abana babwire mechando yense na mubara aboke erinde batera no magoko tari onde bwesi ora atera no magoko ngaja konyora iga abantu bane mbatagete kweri ni ngoma ari noro ninki amaneno basese ni batualire abamanyete ngaba bari meye dini mbari batamuati bakona koboria maneno abaye erinde barabuko bahirwe baene nabona Yesuruni Deuteronomy 32 verse 15 okoirana kwa machiko amange 32 ebungo 15 Olio sawa kega tema Kolende Yesuruni akanora akaenena Kolende Yesuruni akanora akaenena akanora na koneta akagirigenta elia akanga nyasaye oyo motongete agateterie gitari kirikiarengo utorika kwaye amina akaro montara manyera uranje akaro manana moire bike ayure mojagire kamuna nabandoka bone yeko mwati no wenenu ekiara nonyana roganda waguchincha yani okorata gete kwanda wano mune nyange ekiara sawo museseniri orwo bwato ke dini akaro monta kona koligia nonyankende igakero okende ona watera manana karange ningira nentebe muya mano ekera aiwe otebantu arwara tigatora gerega tokana teki gatoro chaine bueba owe sekia oyo kueba ekero manana motambo kirikorwa satambe Kora tando mogano osakayo sakayo no morusie bangorenge Luka 10:kiandeke munga kama baka 6 sakaya ko morusie bango buna tola manyeta abachogi okuba bagera bagatanga musindo nyarebo okunege tokoni pi aye marone gakurukuru ali moya kibesa iko sakaya lengo morusie bango naende bangire lakini Biblia bateba Kaisaria eugendoki Bwana munangire lakini tukeli makao Yesu ngo etare agatwara bote akawa nera kangana Yesu ekawete linera ganyumo ganda ekera nyetumo gando ocha akanyora bantu nabange bura bachire kolera nansi erinde kamomete yali no mote yoro oreko kuomoko erinda mara Yesu ale no bote ale nenda mumu mwanjanga na Yesu munakorekana akarare wala somote yesa karago iko igako matabenga sakayo ikagocha riaroni mboma gani arali yomba muwao pantolana na bekurusetie ko bekwase oyugune korandigwa nande kuigo bataba byanga abakwani bakale rubura bagukwana buya ingana kikuigo bakwana gukwana bali bali barabuna abakwani ingana kiriago kuna yenda bwero bali barabuna abakwani yana baigwete ngana abakwani kibago kwana kera kitakona tiki taiweti
na bantu manyete na batore meye dini toro muganda oli ore gutunya na Yesu oli ore gutangasa kayo tara wa Yesu ore muganda so gukora kwao na inje ngamo muganda so gukora kwane ine na batora se dini totimugete esegine ndoro tigatorore omongina tingete segika otele segine ndoronka endo koronge dini ano tele segine kiere ndoro nimevipiga vita anapiga vita huku nyumbani pia akiingia ndani ya kanisa anapiga nini anapiga vita morembe tuyo tabauti teyo yatiyo moto uense noyo remeye kanisa noyo orense garanyete nganjomba nyete nje yale bonsuye tangana chiro tina manyanga kwana gosoma Warumi 11:12 Biblia gotanga kero moto nache gotenna gosibuye kina egisikiyusie kyokona gotamera oyo tamera nyoma te yale bonsuye te lakini bintu bina ama bakora kwa egenda gusuye te kanisa yoka nane bali yagusuye te igotara manora nane kyotara manorera no bwate bintu tara furuviri bono amorogi otara ruegiese araje kanisa tara ruegiese amorogi mbo mugabe yabakona gotamera nganya le bonsuye te asinyo ta bonsuye te legiese ri ona gotamera montonde Tonya goitera igo arende tokoreki iwa abantu mbare tosigete togo jikoliyo igo totanga oyega aki nyesaya na Moses neti Mwenyezi Mungu alimubariki ekiagera kinira chire igoro Biblia watebango maneno tarikuriyo yoko genda igoro kwa monto Ayubu 20:5 mpaka 7 kana ngala moroje bare igoro ngari dukeli monko barra mole barense Oli gane limoneri naye wokorwa. Tabera bena inoli no tomo to asoko kora kwao. Asoko menya kwao. Ekiagera sakaya karo mokoimoro ekarago tebuika igete. Mogera beko yare kana no ora somo mokoimoro osomo lingamu ore kiagera mote. Asoko kora kwao kakende. Akara kwarugie iyo kora ngai abaje kokora karibu ngo bono sokoro ojamba nyore mugamate biringa ntuaruga bono sokoro na bamenye tenchara lakini meye dini nore yatoga tera tigakereta yayoke naye gwatereta yakora ngaki lakini akaba kiara ta maguta matukata ta ayire kurmaye rotambe ruomire kana dokumenti ano ko mo ngana dango makangentoki wakangentoki omongera nyakwa manyangwa mogakangentoki ago kwa moyo kima yoba tegento kera akora tekemo esani nere kange gotere kero seino lakini bana nogenda seine be kwetere te kogo chanda ibali byao ebyachire esani yera be kune gwaze giti ekyero musaje ora kunywa mete ke ayetela ngware ngenko iyore lakini aseke nje kwa nduzero tyo soku esani ine rugate kote wonjanga nkende ayetiga ngobo kim moyo bokima wana na momo ngatete awale njara okorwara keiga enwali ya moira kya tari nguru nae umari ogota ko mokonye kya tanya kuragera nana no ko morakomito ngora gambo mche ngora gote nayo amba otigiro amba ekyana jikwa mongatera aba akabane bale banje toteli ngomu kutasa linde anje toteli yani yeranga akabasa munanyora na ruge rumoki Oikazio mi hoteli, igakori hoteli nebibe. Tana hoteli bana, bakekara likogora. Ali aho na ochi kwa no sibono. Wa waseri libi asara biyo kutulengi, bana yana natera kwa na kunyura kuchimate. Aho kare kunyura cha ngatoka ndano nyokoro siembe, limo ngwano repoti gatie yo kutulengi ya ndosiri. Ekyara ko karanza tutori kogora. E customer yake yagora, kego sibe cha ai wasi bagondo. Wasi bamba orosa oruoda na customer ndiwoja
mwekere chai kana ukubangwa mandazi yale kana kwa lionsi wama yakora te garama wala kwasari hivi asana byo muntu ne hano tulikobora aya buno komenya hoteli mbwangura aku okyaro mongira ko ruwa rugari bwango atanga katena agenda hoteli ara tigaragire paka livyo tagare ti mongira na no agere nkibono kyango nayo korra buno okora aga mota gwanja mabwata bwateri gere bona gukiera tibono lyari kyarengo aga bange babwate kisiri kali aga bibiliya batanga mu mwaka agenda mangana kuruwa manuwa emoka eta ya manya ole na chi account ole ende pin namba ya mpesa ebya kurenda opposite nikaisa no nyoro mungo bitano bibiliya batanga watu base kuege no mu bisangio ngore na mangana kuruwa manuwa emoka eta ya manya igwa mangana atari komanya bora twajakire chikambeini ase muwaetana hali ase mwana bateba ni muna mo kambeini lyo muntu mangana yo tigaero kokondeta nka ngankwaramu ngwe na kurama kwa data ri report ego ntobona ngo koranta ete gote mama nyenga nkiari gukuramira igo gago chaite wono none karamo kare goja koiwa na njetinga manyeti inje no onte ne ina ringa na kuramete wono mahali ulikuwa unaumia kwa pili yako achia huku aya inju nyomba kiraigo wono gotena mangana no mwalenga mwana bagaka ngaya mangana ya tumega tomo jando kaba omo ruotaabu akalabale na napoti akomo samomo gondo lililo patia mokani omo gondo akaira na jaza balieri wote bibirinki yakoteba yani aabu akagera jaza bali buna tubwate chisenzi sana yamo agaka mati si akatige samu akarua rora akarosio moroberi napoti agaitwa takia kwa uya tanga orenda mangana kurua sumo nuo mahali ulikuwa unaumia kwa pili yako asa wako nyage njabe mangana yeke ombe njabo matero muboraka asa kwa makonya ko sabu chibaza cheti ngata danga na bwate chibesa lakini nage njabo cheti nga ole unashuhudia harusi bila pasta siku hiyo yana kwara sorenga eke ombeke ngai kiarenge ali roche ngai kware go etakoru ngumbu ngai kwaba igongi kiarenge ngumbu maeresa bura mongenora agenda muna tobadi sanzi sana abato kubora ibintu byose irimo oli watiga kenya kwara agenda onya ngo chande kenkeye ninga mere yeso eke ombenge likyo mwaka ngai ngwa makonya bazoje tinga mukana tuya ija kwa makonya ba mosamba onya ya tomanye ti egurure echande tobogi mabwao asenka ane igo kwa machans Ngajima noko na komino nkiga otena agate abingana arusi bera kibasa konya yanko igwa era na koriyoki njirate yore konye ekurate mara moja elinde lia bana baiwe bago jaba ko batora ni bare bakolibe getui tana ya mogozo mahali ulikuwa unaumia kwa pili yako achia huko ayenjuka bosa kila kwa sababu yeye dinga tena ngasa tindu ati tigana ara tema tako ya tebe se kwa kugorera abandi chichai kororo akia kwa mira tangore nda mangana kurumo nu olende bakungu nu akaja kwa itora kasinini akababa kaitonga keigo kababa kalia karabu ayanya gotare to mosaja akamo manya gotigere poma akamo manya gotigere poma aya kana yoro ikobwa temera ngani sinna moji hugo kianda kabendege mojori una jiza chiro etondeke embereye amara roche katiko mokarani ngaja gojera chi mbere jitabwaje bawo mokarani akoira angatoiyo rochimbu yo yakora tete na kia kwa role moyo wangena na wale chikorera abana bako soma bande bayo na ngumbu abande baba na Nairobi bande Kisumu bande wapi mono ya kana ngo sinje bwe kana rego jale kana ya nyamondo na sabariba nje ayo kana jira za nyamondo orwa orwa tama ine tata amata le tengu wango aseki lakini mbora na baraka tobo ki maisha areko menyeri
Ibana alemere ingamenya. Motagetera kirinyeite. Agentongeli bamura bagechete ko ibungi no gateba ngeite nyina. Wajiza na ateba yako muona ngari kingo kogorera. Lakini nyina. Iyo ko lunga tiga weekend na akire. Ishe weekend ona bangira bari kikorera. Baha osho mo bari bakora. Ko wo mo ngana batabio mo aka ngamo aka swago chango sabatore. Ngaire ni mokara wi. Toma dinga ko atware nge kitari. Yani tate amiri lakini yako ngoma tomanyezi. Yani yene ni yake yona aka batali ko gambi. Ojagere isina sisa ko jigoro bata ako ngoma tomanyezi. Ojaga ko manyera ana ko jigwe mina amara banda. Ekran bat ko na to. Tiago chitu jagie ke sieke. Ko soka na to sana. Soka to sana. Etiaro mo ngina na manye tenga security na kala teki. Oyo wako salaria ama salaria tena amatanga chake. Wangira na bateba. Abagira bali naye ayataiba ngana bia ka wasometi. Ande ri no ore me edini. Nanda batoka tera kurangeri wankore korwangumu. Igopa kaye ngabona ngeri. Ayatora ngeri wa. Otowadi so korangeri woji. Ebi intoneta tori twins. Elinde nyasata seseni unarare. Yari ara ko anya kaburoti akwo ngendo bigwa. Robo igure kinara ko jagata. Ya akore ra ko igure. Akatika kaburoti na kuku are kore. Kwale makwano ke utumanyo omba kwa gaenda kona. Mbuya sana. Era na maru are ko mbuya lakini mbuaye. Na tenga sani yari abugete kale manyo nja abugeti. Ne buga sore te o waza asengeje yayi. Ekigyo kaya tikakabo mojande hani tikakabe sababu igala ngina banya banyanda muamu merangani 21 mungu ikumira kianda uli wakamo mongena taketako lewa konvota moga kare bisia karangeti kasi ni 200 puyeto menya se ke luchirongo obwa to menya se nyomba mono mofungu omonyalio mana naende lingana ndiro tarasoma 21 verse 19 naendo monyanda muamu toinge kore mbuyeto menya mbuyeto menya sense yeroro kubwa to menya no mapungu manyari mwana naende omonyanda muamu bada ko to mwe sigi na da ono mongo ngaji sigi jintu are yore omongo we ma to ko chako tina hoto dale hotina elinde kana mezi akawaka omongo yo parata hojae ada kana mezi atavire daja jamambi ekyara hotine wako jikokore ruo suti wako ya mongo miro jiseyo kare ke kyara to jigenda kokoya owe ale munana abu tole ngari na diora kuminya owe ali no nyaka dala chuko ne kiengejo kana ngare tata sate tana kama nyora nyumba paka liye kazi yoyi moholi wana ki abana barambare ngobwate abana ndojenga mbali batano ho kama ati bana baye ekyara tanye ko garazana bana bwara Samuri 128 mstari wa 2 mpaka wa 4 ile yote alama mokao nabe munene zaituni ene sabo ya na bana bao baikaranzete baetana netemesa lakini abande yabo janza ine naenda saa 11 osokire wana bana basini komaya buya tata moyale ekyara bana wo ikera inkiyo kokora igo egere mba kwagana ni bakatenge karamu ne kali agaji kurajira tangazwe ibubona baraho kora dijo kubona mamo mino na inje ngomora ekikura abawa tenga naye buyeka kala de ingana naye buyeka o akema disienya to wake sa ekyara bada abantu banjire tata buyeka ando mara ko gende tena nyana ebi ko kora dai kura jajira somo anani numo wanje jayendo inumo wanje jayendo obo geta getoba como que petit things porque geta getoba que bogo toka soro mani hotel wanzira mani ibere numo como na vitano porque geta getoba taite tibona ngande gete muta butire ya ngako genda nyo abana barari aye oye anyana kalora ku kaba kwa ko mopira siko ko nyo
mama ndiko sina aende tukikuwa renge ona kuwe vile na yeye ikakenda bu apu de tio mongera aki nonya kondo cheiga igona ta encha elino nyore ngara tikoreta marabu onye mesa amanyo muganga ngakiani ono uraja sai noroje na marabu onye na tikara timu na kare ka sibwele bwera na arasa na ana ayire wakire sai ne nyeni njia na lingo chikoli nyeni ndio korwe obe okumiore kijukenda mu gako na kokama mwatere moy momaine na kamoja akakara kuna kutongo tuka ebulidi yeni ya korengera tikonywa kane bis no ko nyara ri wata ki tuara ko korage togete wapioroji abenja yandire atarige to mwana ko korage jara wata ko mate kenda manye inja hu akije yambo saigo hapo sasa tama yele baraka babangina na bakora moya mbali kwa moto wala tiga inde ate sugulire chichabo bikiri buire igana tena ke nduwo mukima bwo bali hande ko uterero molo monyere elinde nduwo mukima yete na ende bona na yigete bosene chingenda bosena mabere elinde mare ya meza hagere omuga koragira lakini to ko iwo katela ngambu ya monno to ko iwo dana ngambu ya kwaruga abagina to wane ndo mukima bwo toko iwo kwana ora singi mutali kwana ndu ati ayona jinda tekungana walekeni nyane nyane ta ko chitumbo monyo ni wara ko sema kwana ore bagi na ngoni ma de kisanji sana amachire ini tuko pamoja alabara buma ndi toko iwana kyande otakwana ngakibana na mama abude kyo mwana matani ati ra aki chingene kyo okanga muyakaraji awa ile chingene mokare suguma amana yale Proverbs 31 verse 29 Mosaja ukwana boronge wase ukuna ki abakungu mosi bakori na yara maya kaya wakori ki kwa mwire wadana abamuire ne watingu hai ni wetere ne mere monde muye yani yale ko tiye ni sema ko ya to ki omosi accept okumiyoro na kumikumu Mungu amana asobwenge abantu bari mukutano oyo batabuga tie kadi ye kura ona jage ko campaign ona na ko campaign okay ajage ko campaign na ne ko campaign mara aba ko campaign o se ruwa bara teki ina jage ko campaign akara bagambi bako te abanga tubuga teki kura so bonge ngekera to abwate twensi erinda to kana abange gotoko ebwese moya itubuya bangana yambara ruzie metu amangana ya garomo ba 26 verse 54 wotilimoka musa wote abihunga bayakora ngana buna bangana igaba ndabari to kire to tabu atijikadi na ene igone kanisa ole ngaigo oji ayayigo roko to jigo ane ko se gondo gorogo ji ekadi na era ya rojo romo gambi ngati romo gambi abande bari tayari ko jiwaka chikura ane gono mushiriki ale uwe kanisa akona kotebanga naelekea mbinguni ayatari ocha ngolio somembera ngani 18 mstari wa 18 leo ndio ngomembera ngani 16 mstari wa 33 oyo koyora sasa ndio watari tayo jiwaka chikura na ande bali meye dini Etini gego teba owa mera na bobo gokora okwamerania na watana nabanene abo bakwamerania injejo aro yotagete na yojo aro yotagete erinde goete ase kure nyasaje aro mugambi haleluya na ende soma 16:33 abo merani gobo kurtu ase saro nyasaje aro yobokugwera esaro ne power of the box owa merani gobo kurtu ase saro ime Korinde umonene nero gochoro yo bokugwera inje naye torute erine nyasaje oro mugambi bami wali bakori kichikura ababona akarari abarari baje babake nanewa kama gotosera takumikana ngakumaranji kwa fulani ane bana wale meye dini biblia tanga muyato oyeia anya tori ko jiwapaki ana na atore dini tonga visibo peori
kegogi sani ana kubugaga Gracias. Kwani sana ibungo bine ebataba tolie ira nya tuli giko nyekanya. Tolie ira. Ye bateba ira. Ekero kwalire ira asinya saa Bono. Toba isabo tebana koyekerani. Igo. Ekiagera eratari kogokibwa n'abantu abaliri. Igo kwabairo muri. Ekyara bateba nganje kura yana naye kwa. Ayensere igoro naye kwa. Ego chigokeko badanga tindi ko tukutakura nyeroja. Aye. Ira kwaliete. Igo. Abantu bali bakora campaign, campaign ya bagambi. Bategana abanyora yari nimbarangiri kuruseti mocho. Bali campaign ya abako ikichikura. Na boma atepingo yo campaign litaka kwa kene na ile chikura. Lakini kwa mochecha. Kwa yani watu aeleza. Kwa eleza kuno moto koliere onsu. No tuweke kwa ya sirero, aya kwa hagereri. Waya mangana yale. Nikaisate ibungo bitano. Nda kwa wendo ka bekire monu. Erinde yo oso ako ko maina bantu. Oye otamo ati bibilia de oye otamo ati oso ako moi gwera bobe. Oso tema. Ala totoria Mika isato ebungo bitano. Tabeo te una naira sayo. Ako yo Ego te van ayanaro monena goteba igoro yaba banya ubakora abantu bane gochaso bosiru Bono. abo bagoteba ngo morembe noreo Bono tutete ko choro mogambi. Mwana wali yo twagwete. Laundi tutete ko macho. ekero baebi gento balire Bono. kulinde bakorese kiasabo bataba etigento bakonwa Ego. Ayo bekire monu, omoya tena nyara tika oja kese. Nyara mosa. Nyara ta kwenda bunge, ta kwenda kindo. Ayo wana mwa tena mjaro kwana. Abako likichikura gane tikambe ininde. Abako likichikura. Manyawa manana na ro para to mugambi. Kera abeto ireti, ayatuale ke songo kema tena no matter what happens, life is still beautiful. Psalm 75 verse 6 and 7. Rama ngana yari. Manana ho jara bagambi. Okay yo mo, oimo kere yo na. Ayangera na ho aki, kera abete nyare kaneti. Wana nene no manana buanja. Ramba iwe. Kera aben kwarengo kare. Na ende na boy wete na barako. Batakoyati, mayange guto terikome kiara se kiare. Na wanishira sabe ibungo 24. Liwe kere ile Josephine. merengania 27 ibungo 24. ego teba obonde tiboli kogendera koba obotambi neguto y'obugambi teri kogendera koba ekiara ase ekiara Aya tiga igo nyamba kwati, aya isani ka hoki era ogietari rero. Ega magana itiga rero. Abantu barikire. Ere konda, ere koli kukonde kwensi, orikire lakini tori gotibitiza magana biata keira sorikire. Omwalimu wako yakotema, I will not come today because of unavoidable circumstances. Eriga kwa nege songo ngati nyuma taigo chizukuru rero. Ona kolete ruchiabu senti, lakini yo mwali wo matienyaro rikibesa. Nereleo sio rikira nyatiko yakora so woikera. Yasara bide bia sio kora ya tuliko bikora so woikera. Njereleo sio kweli nyatiko kweli ya so woikera. Ayane kware ekware na mageneta biareti. Yeremia 17 mstari wa 11. Yeremia 17 mstari wa 11. Omonto okonyora obotene gwase enchera y'obong'endereria iganga bune kware korarera amageneta biareti Igo, soma gushinza. Ngiyoja kumanyora. obotene bwobwo nigo bwogosire korwa asare gayikire obogima bwaye gati ase omweri oye nigo agotigara ore omoriri Kwara abantu bagwaka chingobi, ngase kingi kyo kyakwerete, abantu banzimba koreki. Nare sababu. Igo gukorigia, kokora mirimo yonsi, nyakora so gwikerania. Lakini tigo nyakora so gwikeranu, wenjereri gwatumia kori na gochio bote igoro mura kwari na bwango, no goikanga kikore.
nakora kubuang igona ya nga soka pale meremo ebintu nkagenda biyobuya ekebungo ngere ndali kweba kusoma matanga tindi kweba inyebende nsome kereki abantu bale asemuarwa kenyore kembai abagani bali muacha inu nkoranderie kebunge iki igo bali be kenyore kekerakyo inu ekimo ategerera abantu bale asemuarwa ekero bibilia bateba nga banywa marua igo bagusiba waro kumina bataho kora muna bibilia bateba ekero bibilia bateba nga ara manye ko yanda omokero waro kumina atare kora muna bibilia bateba nkibona akorera nkibona abaiga Jeremiah 25 mstari wa 27 aya na Roma nene buge meganda nyasaye bwa Israeli agoteba na bego jakaigo egoteba elio soma 25:27 elio ngatebi wanga mbatebya manganaya kwana aya na Roma nene buge meganda nyasaye bwa Israeli agoteba araliaya kanywe utinde na moroke mowense ati moimoka naende asenye tuyese ginda rente asega tieno bono gokunywa marua kanywa maruraro anchira kanywa marua otari goikaka igono yoro monywa lakini nyo gokunywa ande goikaka ai goto manye tigento kora aya kanywe lakini yo manyengese gina kora taki otangoro mogoko tige murera igana korore aya kanywa akyagere seginero nane yo tango magano bwa bantabu bako imuka mambia chuni aya imuka kanyero ngoli isaya izane ngo ikomena kemo imuka kanyero ngoli karanywa erinda ngenda bakungu mama sangere kanoyo moenda gera erinda maruka konya komoita naye to barerwe bibe biyaye anya tolika mwana aya karara akwe baro oya kona ngora ndende nje ko matabi ora korenda kya to iko mwanda aya mwanda gera erinda kana komera no monene onyora na igotete nani tiganda asera bali bako yande pa abu bali bako nywa ya tacheni ara asera bali bako nywa cheni bali acheni na merangani 23 bunga na ngana na kianda ko tirimboka nsomera mba chanere soma ni moyo 19 29 Gego tema ni moyo le no mobe yora ko bachenerande ni moyo ichanete ni moyo porwana na kwerera ni moyo atro machingo menere takwe ni moyo baditia maiso na banta abo bako kunywe divai asinga kicintambe nabo bako na kulikia kunywa divai yo choganie neyende yani eginisi ne police orwareta Coca-Cola esimano no ere tambua yuko bora bibilia ukana na kugwa achokani to kaza kotongeliso to baisa kulikia divai koya badiri yani wewe achokani na Coca-Cola Miami ekere kubera sege kombe na kuira na ise ngora engiye koba omoyego ni ge koro mabune ngiti na kora sabuna liro na kiye ko era ko siwa sangari katimbune ko ya to chiro bara banene orware ni se ngora ekyara ekora sa na ndo mukani ta koiwa ama isa oni gara rama ngana mageni ne birengere bya ombi bebi kolikano hapo sasa ni gora yuno montora ira se gatika nyancha osebuno montora so moto tambe igoro oko ebesi ororia soma 35 aya ni gora tebe ni gubanga geteburo mokungu litata kambuto liekeranya kiengubo korende tiwe tibo oikanjio ni gubangwane tibo kongu baba kangwani korwa matuko chama wango korende tiwe tike aina make indi ngocha kuboka naende ngake ngende kuligende ero naende keraro okwara mangana Isaya 22 ote abanga enga ngenetuani ngowe cheza netuani kama mimi osamoro oze muna na kwane onkono na 22 ego pewa
Obo beno bwabo abo bali kitwonya so kunywe divai. Naende barabare mwaso gwochogania mo nebinyumba bigotindia. Nabatemo na mogochogani. Abo bakwe wali yaki epa ba onye Oyo no komacha abona bagambi oboronge ebyo bali no manye no oboronge bwayo ogambe omobora kabobe ekyagera tare tatari yaki oyo nde muyana le tatari yaki ongambera muya elindo omobora koya ochika ora gatera naye ya konyora negeta koraki negia njerusa yanjerurarari aende mugambi tari omobe muno yo wetere pa omanya kogenda kugamba Proverbs 31 verse 4. Ora hetere pa omaya kwa novis. Ora hetere ase changie omaya kwa novis. Ngoso moro ze kana kodi ngo mugambita baso hetere asa marua. Ayeremye okunye divide ko wenere tia baru. Ya. Osaba gambitiga baisa ko ganye ebinyuba bigotindia. Into. Ngigera. Baise kunyo ni go bareba amachiko. Na baonchora no boronge bwa bonsi abachandegete ekyera okogenda radio atamo mugambi mbora riri wa batinji jerero kwa mako kona ngatabyo jerero rero bwato mugutana sengana eri baba yetia maiso wao jona mugutano ki nare ojo muganya wana ndo mugutano yo osinya kogenda mugutano bono okumena akimaya na mabe ngai bono bari gereti bakano yo isani ro mugambi Ora okwabo mugambi chake sabari ko yomba ko cyarari ocyabisi nariora na cyebina byaboronge especially ebyekintakana nababoraka agelesio minto ekero bagocha abali mu bache abali mu bekenyoro abali mu tari bari bakosome nabo abali mu abata lakini abali takoro tisukuru lakini no mwalimu wali mbaje batenga nginesio minto tokira Ponto mokungu watokira. Mwana oyo mwiro yani ndoche oyo mwese komento na ruare teiga ngeti no jinga mbwa mwitete na ruenete. Nje ndoche nga nonyerende bibiteri gateba lakini rende na ande na banko kuba kora konyo yuwe konya. Na ende rende gate kare nki abete giasiri oro kerigeri injira mate. Ekero bara batebi ngomongena. Soera segete obairaniria magana akobugati. Isaya esato ebibongo 15 bitatu na 19 Yego teba nama inchamo na bana bo monena ngeire ekero bago koretera maeresa ina eresa batebi ngainche amana abana babatigarite omonena ngeire ni guturi bimanyererio neme bweka na sera tia ba Israeli ebibikorwa so monene bw'emiganda oyo menyeta sege tuno gya Zion ekera abantu barabatebye bana bagoja obatebya genda mubolie abo bakuligyo basemiwa korwa se emyaka y'abantu bakule emyaka y'abantu bakule naende mubolie abaragoli abo bakomonyerana nakomumura imikuba yeneliga ine tegeneretie abantu kumulikia nyasaobo bano nakira abenga tobolie emeika y'abakura seng'encho y'abantu bali moyo enoriringa norabairane batebenga yose namaya lakini nyasaye namanyete ekiagera yakaba nkinta getegoteba Yeremia 33 ibungo bitatu abate angandangerie na inje ninkoiranerie ninkurukerie magana manene abisekana totana komanya bona yerangerio manene mobori ngo manene ningi kiagera njengeteraya omanene natinye kiraririga korwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kuumia manene abasesenie mbuya manaso ntegerera kusaba tule esa utomo ya mana singi chwa kwanda mana ntwa seli ogiriko igweka magega tuamenyere mamijano kwa ni kwa singi chigo tamayanga nikikera samaliko
Bwana kero twamanyire twasabira tokonye ndi tubeka mang'ana ya bikorwa efamily omwaka Ezekiel Agnes twayeretira asore manane nyasawe yare michinga kiji cyobo kendu ekiagara mwanya bantu ntokunyara bono basesenia karabago swane karabago soka obegenda na ndobeli serere abageni bonsi bacha iga asenge chiyoko ene kinga Nancy urura so musibwense ekero bakoirana twabolirio manano ba mabira nchera wanje ko kare kabunura rire buya ne kero toka ndase ketambo kero kende oba manaintwe na kubo sabasi eso yoro motori ito